Tangsalo Kwtal Delhi o Baniyachang bedekni Hawanogo National Highway swnammano twiwi kaisa nangkukmani koklam panda songchajakha. A salni koklam pandao manjakha Montri Nitin Gadkari, hasteni Montri okra Doctor Manik Saha tei Kendro Montri Ajay Tamtano khobwi Montri Harsh Malhotra. A salni koklam pandao Tripura hasteni National Highway swnammani samungrokno twiwi kok sakha Montri Nitin Gadkari. Dakti daktino joto samung kwchajakrokno naikolwi samung painani bagwi sakha bo. Khorsatai kwlaiwi a salni koklam pandao manjakha National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited ni samung okra naikolnairok. Kha khlaijago o kwtal National Highway ni bisingtwi kheno hasteni ajimung lama kaham wngnai tei thanglaisoni bejuarokbo kaham wngnai hwnwi. Bureau Report, Kok Khorang.